Mamy piękną zimę. Szczególnie na wsi wygląda ona bardzo malowniczo. Śnieżna i mroźna zima jest jednak pewnym problemem dla ptaków, które mają teraz znacznie mniej pożywienia. W związku z tym warto je dokarmiać i to nie tylko, gdy pada śnieg, ale nawet gdy go nie ma. Nie będę tu tłumaczył dlaczego, tylko odeślę Was do bardzo przyjemnego i rzetelnego kanału Ptasiej Strefy, gdzie prowadzący świetnie wyjaśnia, w jaki sposób człowiek doprowadził do tego, że ptaki niedokarmiane mogą nie przetrwać zimy. Link podaję w opisie filmu. No dobrze, to zaczynamy. Oto 5 prostych sposobów, które ja wykorzystuję, by dokarmiać ptaki. Sposób pierwszy. Zboże w karmniku. Jest to najłatwiejszy sposób. Są różne rodzaje karmników, od takich, które można załadować raz na dłużej, po takie, gdzie trzeba dosypywać praktycznie codziennie. Do karmnika sypiemy mieszanki zboża, w których każdy ptaszek znajdzie coś dla siebie. Mieszanki takie można tanio kupić na rynku albo jeszcze taniej w internecie. I jedna ważna rzecz. Karmnik jest miejscem, gdzie gromadzą się ptaki. Jest więc też dobrą stołówką dla drapieżników. Umieszczajmy więc karmniki w takich miejscach, do którego nie będą mieć one dostępu. Zobaczcie, jak wygląda to u mnie. Raz na jakiś czas przylatuje tu taki cwaniaczek i czeka na łatwy kąsek. Odkąd jednak tu mieszkam, nie widziałem, by upolował coś poza nornicami, kretem i gołębiami sąsiada. Sposób drugi. Zboże pod karmnikiem. Jest to jeszcze łatwiejszy sposób niż poprzedni. Ptaki to trochę flejtuchy i w szale jedzenia wyrzucają sporo ziarna pod karmnik. U mnie takie jedzenie się jednak nie marnuje, bo wyjadają je większe ptaki, na przykład bażanty, ale też i te bardziej odważne jak sójki. No i tutaj kolejna uwaga. Jeśli w pobliżu grasują koty, to wieszajmy karmnik w takich miejscach, żeby ptaki widziały otoczenie i skradające się koty. Inaczej zamiast dokarmiać ptaki, będziemy dokarmiać koty. Sposób trzeci. Kule energetyczne. Kule energetyczne to świetny pomysł na dokarmianie ptaków. Są to głównie zboża zatopione w tłuszczu. Jak widzicie, u nas takie kule robi się w foremkach, przez co dodatkowo ładnie wyglądają. Tworzenie takich kul nie jest trudne, a jest też dodatkowo zabawą, na przykład dla dzieci. Rozpuszczamy tłuszcz, dosypujemy zboża, mieszamy, przelewamy do foremek i skończone. Dodatkowo warto wsadzić słomkę, która stworzy oczko, przez które można przewiązać sznureczek. No i tutaj też uwaga, raczej nie powinniśmy takich kul wieszać w nylonowych siateczkach, bo ponoć mogą się w nie zaczepić ptaki. Sposób czwarty. Skóra ze słoniny. To chyba ulubione danie wszelkiego rodzaju sikor. Sami zobaczcie, jak się one biją. U mnie przylatują do nich jeszcze dzięcioły, zwyczajny i zielony oraz czasem sójki. Skąd wziąć taką słoninę? U mnie zostaje ona po produkcji kiełbasy lub smalcu, ale dosłownie za grosze można takie mięsne resztki kupić w sklepach. Możecie też je odkroić od boczku, jeśli macie prawdziwy boczek. Ostatni, 5. sposób. Naturalny karmnik. Ci wszyscy, którzy mają ogród, mogą dokarmiać ptaki w jeszcze jeden, sprytny i najmniej pracochłonny sposób. Wystarczy w ogrodzie posadzić takie rośliny, które będą miały owoce, którymi będą żywiły się ptaki w zimę. Jakie to rośliny? U mnie są to na pewno rajskie jabłuszko, które jak widzicie upodobał sobie bażant, jarzębina, czarny bez i berberys. Moim zdaniem jest to zdecydowanie najwygodniejszy sposób na dokarmianie ptaków. I to już wszystko. Te 5 sposobów dokarmiania ptaków wystarczy w zupełności. Dodajmy do tego, że ptaki dokarmiać można także i w mieście, i w blokach, na balkonach i tarasach. No i na koniec powiem wam, że jest jeszcze jeden powód, by dokarmiać ptaki. Ich obserwacja. Ja na przykład lubię, jak ogród jest pełen ptaków. Lubię je obserwować, tak jak niektórzy godzinami patrzą się na rybki w akwarium. Z tego powodu ja pokarm zostawiam nawet na parapetach, przez co mogę je oglądać z domu. Co prawda nie wiem, czy to jest dobry pomysł, czy nie, ale założę się, że pewnie ktoś w komentarzach mi o tym napisze. Do zobaczenia!